Anyaran tamo yung dunos na at kapatawaran. Laustog tangan ng ipsing, pamanyising kasalanan, magkumpisal ko, King Diyos, may payang totoo. At kay kayo kapatad, uling ikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nitay, panigapuko, ka Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kay kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutam. Ing Diyos, sa may payang totoo, pakadalwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Die, alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Oy paming mayupaya, tinubod may anak mo, panikabosing mabilog aketawan, king upaya ning kamatayan. Ikesa nang magmasusi king panyatang ng Kristo, anting tao, lalo keng makapakirake king kayang dibinong bien, uning mabibiyay at magaling kambemo.
ating banal Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king anangangga. Magiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Inyang iana, ayawat na ne king susu i Samuel, tiki ne king silo, magdalayang metong atorong at lung banwatwa, at lung pulot anam alitrong arino, at metong alulanan aating alak. At delane ing anak na, king balening ginu, karin king silo, agyamang anak yapamo. Kay ba't deng kinatat ing toro, delare ing anak kang Eli, nga nang ana, mayalang galang na kumopo, ako po itang babaeng makatalakad siping yu, at manalangin king Gino. Oy ni po ing anak a inawad ko king Gino. Pekiramdaman na po ing inawad ko kayo. Ngeni ako naman po pagkalugke king Gino. Kabang mabiya suywan ne po ing Gino. At simbande ka rin ing Gino. Amano ning Gino. Salamat king Dios. Magsayaya ing puso ko, king Ginong kakong talapagligtas. Matula ko uli ning Gino, pauli na migwagi ko. Ngeni kailian kula ring kakong kasalang, matula ko uling linigtas mo ko. Magsaya ay puso ko, king Ginong kakong talapagligtas. Magsaya ay puso ko, king Ginong kakong talapagligtas. Simbut na lo ring mayupaya, dapot pasik nangan na lo ring mayna. Detang mapsi, ila naman ngening makiyupa, balang mangan, kabang ting tanupan, ngeni mapsi noman. Pituya ayanak, ing babaeng bau, at magdusaya, ing babaeng dakal aanak. Magsaya ay puso ko, king Ginong kakong
alapagligtas. Magsayay ay puso ko, Ginoo kapong alapagligtas. Ingginu yo ing kakwa king bie at magkalubie. Malyari nakatang paten at malyari nakatang biyayan. Malyari nakang gawang kalulu o mabandi. Malyari nakang ibaba o itas. Magsayay ay puso ko, Ginoo kapong alapagligtas. Magsayay ay puso ko, Ginoo kapong alapagligtas. Itatas na lo kabilyan ding kalulu at liligtas na lo ring atsu king pamangailangan. Pakiluklukan na lo karing marangal ataw at babyene karelo ing marangal at trono bilang karelang mana. Magsayay ay puso ko, Ginoo kapong alapagligtas. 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 Parangalan tayo po yung Maya Pabalita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, Meka keni o ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisan metong at kasalpantayanan ning kekang iglesia, iligtas me ing meto ketawan, akekang lelangan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, Ing Ginoo man tabi ake kayo. Amamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kita, O Ginoo.
Nganang Maria, ing puso ko pupuryaning Ginoo. Magsayaing kaladwa ko, uli na ning Diyos, saka akong talapagligtas. Uli nga na ako kelingwan, akong maluka ng alipan. Manibat ngeni, awsanda akong mapalad, ding sablang tao. Pauli ning mga ragula bage, ade patana ka na ako, ning mayupayang Diyos. Banal yung lagyuna. Kalulunusan no ring makitakot kayo, kanin sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ning mayupaya ng takde at simbulat no ring mga tasalub ketang kapalalwan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari, iba't ka ring karelang trono. Ading at yuking kababan, ilang tinasna. Pepakabsya no ring danupan, karing mga ipabage. At pepalakwa na lang alang darala, ring mabandi. Ti paraning penga ako na karing pipumpunan ramo. At di natangya ba na yung saupan, ing Israel abalen na. Pepakita na ng pakululoy Abraham, ang ponding sablang lahi na. At tinabayan na ng Maria Elizabeth, kilubda ring adlong bulan. Kay ba't nanita, minuli na. Ing may pabalita ning Ginoo. Papurihan kita, O Kristo. Makiramdam tamo po king humilyo. May pabingi, pasibay po. Maya pabingin po. Maka pito-pito. Benas yata yung 7 number. Sana pong mas benas yung 7-7 o 8-8. Pero ken pong karen pong Hudyo yung 7 is the perfect number. Nino na pong meka perfect kaya kayo kare simbambingi. Nino nang meka pito-pito. Pakita sino mo rin kilikiliyo. Diwentada nung inong makatsadsad. Pakatareta pong kulang. Ibiya ko retang aliwa kaya kayo kasi ando ko pumisa simbambingi. Anyway po, pwede po misa natin kung nakakwentong lalaki nga na ang mga mano nga na among nga na hot makanya ni mga palyari keng iyato na nga na makatakot nga na o ba't bala mo dudurot ing kalamidad kanita ing Europa may albugan niya happy naman minayon king China ato na yamang nga na bala mo palagi nga tsuking peligrin biyata mo kareting niyaliwang malyari nga rin natural calamities ang papang man-made calamities at siguro pimpo na patang liwen tayo makanyan bala mo makatakot siya pining-yato niya ini pong kaya katang ebanghelyo ngayon ining dalit ng ningindong birhen makabiyang kuswelo kaya katamo makabiyang sigla at kasi siyempre po kayo ipasalamat sa King Diyos pero abanggit na kayo ning Birhen Maria nga na banalya ka ning lagyo na ning Diyos at kalulunusan no ring makitakot kaya karing sablang mituki-tuking lahi kalulunusan nala sa papasag ng Maria kini ing Diyos tamo mapaglunos siya kaya nga manong Tagalog kinahahabagan ng Diyos ang mga may takot sa Kanya kaya namang English He has mercy on those who fear Him mercy ing Diyos tamo mapaglunos siya naburing manasakit tamo mga sakitan tamo may papahamak tamo at pilantanang beses dindam ing kayang nasa ihapin ing kaligtasan tamo anya kini kaya katamang ebanghelyo ini binanggit nining kantanan ng Birhen Maria iting kapasalamatan itang amanong detang ating takot kaya kalulunusan na latang mikitakot kaya. Bala mo sasabihan na nini, nung atintang pitakutan, ano ba yung kalamidad? Ano ba yung sakit? Ano ba yung terorismo? Nga napin itang meto nga, sinabi ng apong Ginoo, eyo katatakutan,
Detang makapate king katawan. Kay ba't ala na mga karapat pa. Ing katakutan nyo yapin ng Diyos. Aya mo mikiupaya. Katawan at kaladwa, ibaldog na ko king impyerno. At kinipin, uyne, kini nakatadadala ng Birhen Maria. Nung atintang sukat katakutan, yapin niya yung Diyos. Ing Diyos amayupayang tutu. Ing Diyos ay ang tatalan king ganaganang melalang ampong melalang. Uli niya nga mayakit ampong mayakit. Iyangan. Kaya'y sabla. Anyapin nga nanine. Papakit ng masalese ng Birhen Maria, ing upaya ng Diyos. Inya nga na. Inatsyat ning mayupaya ng takde, simbulat no ring mangatas alu. Naintindihan niya po ita. Detang mata sa fried chicken, sa sambulat no kano. Balarata nung matas dalu, mayupaya na la. O limang pota na ano nang iabot na kimbira, bala mo nino nang maghari-hari. Pero ali, keng history tamo, dakal ne simbulat in Diyos, karetang maghari-harian. Karetang feeling da, ilang Diyos. Ikit tanongan dito. Ngayon ipakakutkot nung ang kinggabon. At nga na, bigsak no ring ari, iba't ka rin karelang trono. At atyuding kababan, ilang tinas na. Milya na naman po kayong istorya, newari. Nandiyan baka na niya powerfully, i-Pharaoh ng Egypt, bigsak na ng Diyos. At malatiyang bansayang Israel, iyang tinas na. Igulayat, ang poreng habi ng Pilisteo, bala mo, ninunaila. Bigsak na la naman. Ing meto nga ordinaryong pastol, amilagwan David, iyapang meka daig kaya. At tutoy sasabihan na nini, huling ang Diyos, yang tatalangan, yang may kontrol king gana-gana. Agyang makanano ya pa kayo pa, yang meto nga taong ini, agyo nang ibagsak, ipase king dalan. Dapat itang alang kalaban-laban, itang mayagrabyado, itang kentagalog, inaapi nila. Darating ang araw, siyang nagwawagi. At itang manalipusta, ilang may papase. Uling in Diyos, yang may kikontrol kang gana-gana. Tinyapin sa sabihan na nini, kanino pang pitakutan tamo ng aliwayang Diyos ay ni. Ating upaya, king butang pangatao. Kanino tapa nganaping San Pablo? Kanino natapa makikampi no nung eking Diyos amayupaya a kontrolado ng gana-gana. Nung kaya tama makikampi nga ng St. Paul, nino pang lumaban kay katamo. Ating pawaring makadaig kay katamo. Nung kakampi tayong miglalang king sabla-sabla, ang mayupayang Diyos. Nya ka nang ini, iyamong sukat ang pitakutan. Yang sukat among pitakutan. Yan, buri na sabihan ng pitakutan tayo, kaya tamo sumuko, kaya tamo pailalam, kaya tamo maminto. Talupan ng gewada rin characters nga ni keng kakatang ebanghelyo, ang mumunay ana keng first reading. Sinuko na sabla king Diyos. May pagkaluban niyang anak, malambat siyang may kay anak. Kaya dintanging aldo, may kay anak yarin, pelagwan ng Samuel. Kaya ning kaya tam binasangin yun mintay keng templo, darawon na yung anak na. Baka nita kano, kabang biya, alay ng aliwang suywan, nunemo yung Diyos. Dalakwa na yung anak ng alos kay iba't niya pang lekoy susu, yung pamanyuso na. Burseban makantay pa kay anak. Baka 4 years old ya pa Samuel, 5 years old ya pa. Pigkatiwala na ng ana, king pari king templo, para hubugan ng anak ng maging talasuyo ng Diyos. Uling iyana, ganap ng susukoy sabla king Diyos,
para kayo ni manipaburin ining anak na. Uling king Diyos, karine pailalam, karine susuko. Nya ining masam, niya na tuturuan na nakatamong, nung atin tamong kailangan, kanino ta dapat sumuko? Aling aliwa kung aliwa king mayupayang Diyos. Agyan po yung Birhen Maria, makanya naman. Ining pamagkanta na kini, niya papakit na yung puwersa na ning Diyos ini, yung upaya na nini. Bang ding sablang makabasa kanini, akit ding degula na ning Diyos. At yung pitakutan, at kaya sumukulangan. Yan kaya katamo po, makanya mo naman, kambenang Maria, ampoy anak kini, ita mo rin susuko taming sabla king Diyos. At bali po, kaya katamo, potang mga dita mo, nagbalo nga pansinan nyo. Pati mga dita mo, imeto nga pepo sila rin charismatic, makakanyan tamo. Kaya makakanyan. Makakanyan. Actually po rin minunang pari, potang magmisala. Ay wari, laladad bila rin gamat min potang mga din manalangin tamo. Intutuna po yung original na niyan makakanyan. Manalangin tamo, makanyan. Ot makakanyan. Kasi yapin yung gesture ng pamanyo ko ini. Wari, hold up. Kumanyang ka. Pamagsuko ini. Potang tatas tala ng gamat tamo. Yapin yung ekspresyon ng susuko taking apong Ginoo. Pailalam taking apong Ginoo. At kining gaskal tangin tinan mo sabihin kaya katamo, sana mo, bala mo, pigawa-gawa tayong makakanyan. Kakanyan talang yan tayong intindihan. Sana nga yung intindihan tayo. Patsekinan yan tamo, buri sabihin, Ginoo, susuko ko nga nga gana-gana. Ika mong may kiupaya king sabla. Suko, pamanyo ko ya po ini. At bali po, kanyang panahon ding abusayap, asno king katindi kita king Mindanao. Makatakot lang Nya ko magbanda king Mindanao kante. Puta pa sa, siyempre, ding metong damburing biktaman, pari o kaya Kristiyano. Uling patse sino ko kakarela, maddas ka. Era na kaman, era na manigalang ikaya kang karapatan. Aliwa naman yung kapakanan mo yung intindihan da. Ano yung bulsaran po yung atyanda. Nya kukuban do rin aliwa. At pasok wandala, bangabus wandala, panasakitan dala, maltrat wandala. Tabalo ating makanya na tao, burirong sumuko rin aliwan tao karela, bang dalang panasakitan, lamangan, gulangan. Makatakot na rin makantang tao. Pero yung Diyos, sumuko ta kaya. Ina nakatama na buswan, diyang yung peka mayupayan din. Ina nakatamang gulangan. Ina nakatapa na sakit loving God. Metong yang mayap at malugod at Diyos. Just imagine nung imeto nga tao, ing-ega na ganang gagawa na makabase king kayapan o katuliran at lugod. Para kaya ka nanong bunga na nita. Kung parami kitang imeto nga tao, balang gawa yung desisyon, ing pagpasiya na, marok, baluktot, sarili. Kapahama ka rin. Daralana maningin Diyos na mo po ini. Anyapin, dening karakter kening Bible, ihanam po yung Birhen Maria. Lamigadong loob, isuko'y sa blaking Diyos. Kasi sigurado na namang gawa na ng Diyos, karela. Siguradong makakaya para karela. Ulingin na namang gawa ng Diyos, manalumpakan king kayang kayapan at lugod. Kanya, kalupa rin abusayap. Kaya katamong kaligtasan yung nasa na. Inyapin po makanyan ating tamong takot king Diyos. Ating takot ay ni aluay tang takot kalupan ng king kalamida na makamate. Aluay tang takot ka rin ubingan na manuktok. Alwa king alin takot tamo king COVID-19 na
sa pasakita na katamo. Ali, ganitang takot ay ni, tatakot tang mikawani, kaniting malugod at maganakang Diyos. Tatakot tayo nga pa na sakit, ining Diyos, alayang aliwang pake, para kaya katam nung aluwing kapakanan at ikakayap tamo. Itabang buri tayong ibiya kayong peka matas diling respeto at ipanandam itang peka malalam diling lugod. Anyapin yung itang takot king Diyos, yung kabaldugana, yapin ini, itang itaya, buring manandaman. Wala po makanyan. Wala po karepe nga rita mo, ne? Bali po ako, anak ko pa mo, metong kong kaya, metong ko pitatakutan, itang adi nang kong sukalalog din pengari ko. Itabang, di mo, balitan da, may kipatay ko king eskwela. Ang bala mo, maragula ka marinayin para karela. O kaya, di mo, mena ako. Okay, bata balitan da rin pengari mo. Siyempre, ilang mas, hindi pa karine. Anyapin, itang takot kayo ni, itang takot ka rin pengari, makantay, itang takot, adinan mong sukalalog. Nya, to respect them, to give the highest respect to our parents. Anong tana mong maswelo laking gagawan tamo, itamong anak da. Nya, itang mabiyasang makyabe, malugod tamo, pag malasakit, maganaka. Kaya sakit ang dandaman da ka. Palagi ka makipate, panasbok mo, aseng kabulok keng kaya kang pabalmura. Ang nakakalunos na rin pengari pa tiyema kanyan. Patas tot. Uy, may burin din ang suka na lube. Karing ka maging mapaminto. Karing ta maging mapaminto. Karing kautusan na. Karing patupad na. Karing pagawa na kaya katamo. Uring burita mo, yaman ang daman kaya katamo yung Diyos sa ini. At tiktak king kalugod. Na yung masampat mong gawan para kaya. Nung tayo manatumbasan itang lugod na, at least mo, pakikuha ng tamong ita, yung haluguran tayo kapamilataning, mayap tang pamid dapat, king kaya pantamo. Nga na po ning metong salmo, nga na, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ing kanong takot king Diyos, yang umpisa ng tunay kabyasnan. Ikayo puno ka rin ko biyasa. Dahil nga liwaki katam kasi biyasa lang manloko biyasa lang mamurayit na o kaya siguro talang skill tamo, biyasa tamo ka rin yaliwang gilingan king biyasa kang magluto, biyasa kang maglinis bal, etc. Pero nga naman din, kabyas na rin. Buriki ning salmo ngay ni, ing kanong takot kang Diyos, yang umpisa ng tunay kabyasnan. Uling patse, may umpisa kang ating takot kang Diyos, talagang biyasa ka. Kasi balo may dapat mong pitakutan, balo may nung nino ka dapat sumuko, pailalam, nung ninong mo dapat sana buring kawanyan. Siyempre, yung Diyos mo, karinta mo, bisang mikawani, kapilan man. Huling yung pamikawani kaya, mga baldugan kapahamakan, ang pong kamatayan. Yan, ang biyasa tamo po, ang biyasa tamong pairal kimbiya tamo, ingga na patakot, king Diyos. Ing tao ng ating takot king Diyos, yang tunay, para karing kalili ring apostol, ding obispo at ding pari, miyabya karelo ing upayang mamatawad kasalanan. Pagmalasakitan desa ng gampanan, iting kasiwan, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo datang nakan timong tagapagligtas mi. Para karing atsyo king upaya, tagkilan no sana kaisipan, bani taguyod do ing sablang mayap, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo datang nakan timong tagapagligtas mi. Para karing sablang daralan kaligaligan,
Mikabuslasan ng mitmong pakalulo. Ipanalangin ta aking Ginoo, Ginoo datang nakan timong tagapagligtas mi. para kay katangon, dasnan nakatasa ng magbante, para kingkayang panyatang, ipanalangin ta aking Ginoo, Ginoo datang nakan timong tagapagligtas mi. para karing frontliners, doktor, nurses, medical staff, merinan lang sika ng pamikakatawan, at espiritu, ban makasuyula kang Kristong magkakasakit, kadang miyawa king COVID-19. Ipanalangin ta aking Ginoo, Ginoo datang naka ang timong tagapagligtas mi. aduan tamo po ing sarilitang kapagnasan. Mayupayang tutu at alanganggang Diyos, alakang buring mabating, nanebagkus pagnasan mong miligtas ding sablang tao. Baligdan mo sa aring panalangin ng kayakang balayan. Itiadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer talakad na lang. Makyabe tampo king dalit para king pamagsadya karingay. Malapit na ikeyang panyatang magsadyata naman. Datang iya ingkinu niya magsadyata na. Malapit na ing panyatang ingkinu. Hanggang bundok patagan lang. Daratang iya inginu. Malapit na ikeyang panyatang magsadyata nangan. Datang iya inginu niya magsadyata na. Malapit na ing panyatang inginu. Itulit kanalangan. Daratang iya inginu. Malapit na ikeyang panyatang magsadyata nangan. Datang iya inginu niya magsadyata na. Malapit na ing panyatang inginu. Bansa dia dalanana. Daratang iya inginu. Malapit na ikeyang panyatang magsadyata nangan. Datang iya
daratang yaing Ginoo. Malapit na ikeyang panyata, magsadyata na nga. Datang yaing Ginoo, niya magsadyata na. Malapit na ing panyata, ing Ginoo. Ituulit tanalangan, daratang yaing Ginoo. Malapit na ikeyang panyata, magsadyata na nga. Datang yaing Ginoo, niya magsadyata na. Malapit na ing panyata, ing Ginoo. Malapit na ing panyata, ing Ginoo. Malapit na. Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yara baning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligayan ing kayang lagyo. King kikatamo ing kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin kamo. Oy paming miglalang, manaliking kay kang lugod, daralan milarete ngayon bansang baking altar mo. Kapamilataning misteryo ni tingi Eucharistia, linisan mo kesa na aking grasya mo, at gawan karapat dapat magsilbi ka. King pamibiyebye makayakmak king kaburian mo. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo, na matanda kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos king alangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong Ginoo. Pisyag na ring sablang propeta, ing kayang panyatang, dela neningin dong berhen, king kayang sebapunang, kambening alang kasimparang lugo. Si Diyanang wana tala paminyag, ing kayang panyatang, at pepakilala ne karim tao inyang dinatang uliling mo na ng lugod na kekatamo, kit manakatamong tula. Ngini pagsadyan tayang pagmasusyan, ing misteryo ning kayang pangabay. Kanita, potang datang nen, das na nakatang masigasig makabante at manalangin. Kabang ding puso tamo, maglapo lang kapag mulala na kapurya. Urinita, kambeling sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit mingke kang ligaya, lain makyabe lang tuk ng babye kapurian keka, at namin kakanta.
kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa redingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya keka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga at kananye, itiing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi o ipa, hing kamatayin at pamanyabli na may biyan ng anak mo, daramyo kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, hing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan mi o ipa, ng Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban biganap yaking lugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pare. Kanakamula naman ni kapatid ming pepainawan at maninayang subing miye, lanlanay Enrico, ading alpang miyang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakadulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Maria, imbirhen induring Diyos, kambi ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at hing sablang santo at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutukagom ning Banal Espiritu, pupuryan dakat parang alam, manggaman king halangangga. Anti may kakapatad, bibitangin manalangin, king malugod tamang ipa, karingamanong tiro ng Ginoo, kaya katam.